Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, dan salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Ya, Alhamdulillah hari ini kita buat penggambaran pada 9 hari bulan 6 2020 26 kan? 2026. Saya lupa sudah tua sudah kan? 2026 bersamaan dengan jam 6 10 minit begitu. Baik, alhamdulillah, seperti mana sebelum ini saya buat video apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita mau bahas hari ini adalah kereta Honda CR-V. Kereta Honda CR-V ya, di mana kereta ini keluhan dia mati. Tidak boleh crank tapi tidak boleh hidup itu enjin. Honda CR-V tahun 2003. Tahun 2003 enjin yang K20. K20E, di mana enjin ini sudah menggunakan crankshaft sensor dan juga camshaft sensor. Kalau CR-V 2000 ke bawah dia menggunakan distributor. Sistem firing order guna distributor, macam Honda di sebelah saya lah. Honda tu kereta ini mungkin kameramen boleh tengok dulu Honda ni. Jangan nampak plate number lah ke sini. Ini Honda dia, kita tutup. Ini Honda dia, ya. Kita tengok Honda CR-V model ni. Kita tengok. Ini kira bukan baru lah, tahun 2003 kira 20 tahun. 2003 sekarang 2026, 23 tahun. Maksudnya baru daripada tahun 2000 lah punya kereta yang Honda sebelah. Coba hold dulu. Okey, ini Honda CR-V tahun 1996 hingga tahun 2000. Honda ini menggunakan distributor. Coba kameramen ke sini. Ini Honda lama. Ini masalahnya distributor pula. Ini masalah lain lah. Yang kita mau bahas tadi CR-V yang sebelah tu, yang guna distributor. Maksud saya distributor yang ini, kameramen. Kalau boleh flash, kalau ada flash dia kasih flash. Ya, ini. Dia pakai distributor. Ini tahun 2000 ke bawah, 1996 hingga tahun 2000. So yang kita mau bahas tu yang sebelah. So hold dulu, kita kurangkan duration. Okey, Assalamualaikum Pak. Ini yang Honda yang kita mau bahas hari ini, 29 hari bulan 6 2026 ini. Honda CR-V, kontainer ini adalah Honda CR-V K20E engine, tidak menggunakan distributor banding yang sebelah tadi. Coba kameramen sini tengok. Di sini tidak ada distributornya, geng. Coba kameramen tengok flash. Dia tidak ada distributor. Ini model baru sikit lah, baru daripada yang tadi. Dia ada crankshaft sensor dan camshaft sensor. Okey, kita ke depan dulu untuk kita bahas. Hold dulu. Jadi kita sambung yang berkenaan tadi. Apa isunya sekarang ini kereta? Kereta ini tidak boleh hidup. Ownernya maklumkan kami, kereta ini sudah ganti ECU 2 kali lah, termasuk asal lah 2 kali lah. Yang kali kedua itu yang dia sudah ganti, still tidak boleh hidup, dan dia sudah panggil tukang kunci. Tukang kunci bilang tidak dapat program, ada masalah ECU lagi. Dia punya IMO lah, dia tidak cerita dulu di detail. So dia program, kalau IMO dia tendang, Tapi kalau IMO tu yang saya dipahamkan sebab ECU ini dia beli luar, dia datang sini pun bukan kami yang cari ECU. Owner sendiri yang beli ECU dan dia panggil tukang kunci itu program. So tukang kunci pun surrender, akhirnya dia cari bengkel kami lah. Alhamdulillah hari ini kita akan cuba untuk selesaikan, tetapi oleh kerana owner tu ECU dari luar, so kita akan bahas detailnya daripada ECU asal dari kilang ni, asal kesilan sebelum dia ganti yang kedua ni, apa isunya. Isu yang pertama daripada asal kereta ini, sebelum dia ganti isu yang kedua tu, yang dia kata dia mau program balik. Isunya yang pertama ini adalah elektrik pump ada, minyak ada, maksudnya minyak keluar lah, tapi dia punya api tidak ada. Api tidak ada di bahagian coil plug. Okey, bahagian coil plug tidak ada api. Coba hold dulu. Okey, Assalamualaikum Pak. Kita sambung tadi. Jadi sambungan tadi itu maknanya owner itu sudah panggil tukang kunci, sudah cuba program, sudah tukar ECU, still kereta ini tidak mau hidup. So dia datang bengkel kami sini, kami ujilah ECU yang asal, elektrik pump hidup, tapi injektor dengan api tidak keluar. So kita sekarang akan ke depan. Dan yang isu kedua pula, isu yang kedua, ownernya sudah ambil balik lah, dikasih balik sama di mana dia beli alam-alam. Isu yang kedua pula, isunya yang kedua ini, api ada, ya, api ada, injektor ada, elektrik pump, maksudnya injektor punya firing order tu ada lah, tapi elektrik pump pula tidak hidup. Jadi dua-dua isu pun tidak boleh pakai. So kita akan tengok isu asal daripada kilang dia, ini asal ya, isu kedua dia sudah ambil.
Tak apalah kita buat konten, ada videonya sini yang kereta ini berjaya dihidupkan. Ya, tapi untuk memahami dia punya langkah wiring diagram untuk fuel pump, wiring diagram untuk ECU, untuk injector dan juga coil plug, kita ada buat rumusan di papan tulis ini. Tapi kita akan belajar kemudian, kita tengok dulu apa isunya kereta ini. So kita akan kameramen ke depan. Yang satu orang start. Oke, ini kereta. Kameramen jangan jangan ternampak di nombor. Tutup juga. Oke. Alright. Jadi sekarang ini kameramen api tidak ada ya. Ini coil plug. Ini coil plug. Oke. Kita tengok. Ini battery tester. Battery tester pula, spark plug tester untuk kita nampak api dia. Ya, ini injector. Ya. Oke, masa kereta ini sampai. Oke, elektrik pump hidup. Coba kameramen kita akan kita letak mic di sana. Kameramen dari sebelah sana, saya di sini. Oke, kita tengok elektrik pump hidup atau tidak. Kita dengar dia berdungu atau tidak. Alright. Oke, satu orang on off, kunci dia. Oke, sekarang fuel pump, ini fuel pump. Oke, kasih flash dia ya. Oke, ini sekarang fuel pump terpasang ya. Ini mic saya letak di dalam. Off dulu baru on. Oke, coba. Off. On. Ada ya bunyinya? Off. On. Oke, hidup elektrik pump. Adakah hidup elektrik pump injektor akan keluarkan minyak? Tidak semestinya, ya. Dan sekarang kita akan cek dua injektor keluar kah, api tidak ada. So kita akan tengok api dulu. So satu orang akan start, tengok api ada atau tidak ada. Oke, kameramen satu orang start. Kameramen fokus pergi sini. Bagian pengapian. Sekejap Alright, ini adalah injektor punya injektor pula. Coil plug tester. Ini boleh beli di saya punya beg kuning nanti. Ini penting nih, geng. Jangan kau pegang pakai tangan. Oke, sekarang ini kita akan start. Api pun tidak ada, betul? Oke, crank dulu sekarang, crank. Oke, start. Crank. Oke, api tiada. Api tiada, betul? Oke, stop. Alright. Elektrik pump hidup, injektor pun tidak hidup. Nampak? Kameramen start, tengok minyak patut ini injektor kita sudah cabut wire sambung Oke, start. Injektor tidak keluar minyak. Oke, elektrik pump hidup, injektor tidak keluar. Oke, stop. Oke, maknanya coil plug tidak hidup, injektor pun tidak hidup. Oke, jadi elektrik pump hidup. Yang isu yang kedua punya isu di sini kameramen sebelah sana. Sebelah sana kameramen. Isu yang pertama ini daripada kilang. Ya, isu yang daripada kilang yang ini. Ini daripada asal dia. Isu dia duduk sini. So, isu dia ini kita sudah ini asal kita pasang, elektrik pump jalan. Isu yang kedua yang dia beli di luar tuh, elektrik pump pun tidak jalan tapi api ada. So berbeza-beza. So kita akan rumuskan benda ini di papan tulis untuk lebih clear, untuk lebih paham. Sebab itu kamu akan nampak dari segi diagram ada, dari segi lapangan kamu nampak direct di sini ada, dan kita akan tes selepas kita pahami bagaimana diagram dia. So kameramen ke depan. Alright. Jadi untuk memahami bagaimana diagram elektrik pump, bagaimana diagram injektor, bagaimana diagram untuk coil plug, kita rumuskan di sini, dan kita ada ekstra ilmu lagi yaitu fuel label satu kali. Sebab dalam elektrik pump dia ada dua komponen utama, elektrik pump dengan pelampung minyak untuk label minyak petrol. So sekali lagi kita bahas ini. Oke, baik. Assalamualaikum. Dan kita hari ini kita sambung dan kita rumuskan di papan tulis ini, nanti kita ke depan untuk cek satu-satu. Bagaimanakah diagram fuel pump, diagram untuk injektor, diagram wiring untuk coil plug, dalam masa yang sama diagram untuk fuel indicator, maksudnya pelampung minyaknya. So sekali jalan lah, sebab dalam pelampung tu dia ada dua, ada pelampung minyak, ada juga elektrik pump. So sekarang ini kameramen boleh fokus di sini. Kamu perhatikan di sini, kameramen fokus daripada kunci. Ini adalah kunci. Kita akan fokus dulu untuk hidupkan otak dia, ECU. ECU maknanya engine control unit. Jadi sekarang ini kita mula fokus di sini. Oke. Kita on kunci, dia dapat power daripada bateri. Oke, nak onkan ECU dia perlukan dua positif. Satu positif daripada kunci relay. Nampak ni? Ini ECU Ini kaki 87 positif on. Negatif mesti mau ada. Itu direct grounding lah. Satu lagi daripada kunci, nampak?
Ini daripada kunci masuk ke relay. Nampak? 85 positif, 30 memori. Ini daripada bateri direct. Tengok nampak 30 tu 30. Betul? Untuk hidupkan ni relay ECU Nanti kita akan ke relay ECU ni, kita akan bagi tengoklah. Ya. Kaki relay ECU. Relay ECU 85 positif dari kunci. Apa? Alright. 86 negatif direct grounding. 30 adalah daripada kunci direct, ada fuse, memori namanya ni, dapat 30. Kemudian bila positif jumpa negatif, kita on kunci, dia automatik akan sentuh 30 dengan 87. Medan magnet terasa, so akan hidupkan ECU. So ECU nak on, dia perlu 2 positif. Nampak ni 2 positif, 1 negatif. Okey, sekarang dalam ECU ni dia ada output dengan input. Okey, input maknanya sensor yang baca dengan current lah, ni power ni input. Yang kedua adalah output, iaitu arahan. Setelah dapat input tu daripada CKP, CMP. CKP ni maknanya adalah current subsensor, CMP itu cam subsensor. Maknanya apa saja input di dalam sistem kenderaan yang bagi tahu ECU dianggap sebagai input, seperti CKP, CMP, knock sensor, oxygen sensor, ya. Apalagi yang melibatkan sensor, IAT sensor, intake air temperature, ECT sensor, engine coolant temperature. Ini adalah sensor semua. Cuma kita prefer kepada apa kaitan yang kita bahas sejak, kenapa api tidak ada dengan minyak tidak ada untuk diinjektor, elektrik pump ada. So kita akan bahas pelan-pelan. Okey, kita fokuskan ECU sudah on. Okey, on sudah ECU. So kita tengok. Tadi kita cakap injektor tidak keluar api. Okey, kita tengok. Okey, api positif daripada injektor. Nampak? Ini positif. Betul? Positif dari injektor, betul? Injektor positif. 1, injektor 2, injektor 3, injektor 4. Okey, negatif adalah daripada ECU. Nampak? ECU, nampak? Ini injektor ni. Nampak ni? Okey, nampak ni ya? Dari ECU. Firing order dia daripada ECU. Sekarang ini betulkah positif ni tidak direct daripada kunci untuk injektor ni? Dia melalui ECU. Bila tiada ECU, dia tidak mau on. Kita tengok sini sekarang. Okey, kita on. Kameramen kasih on dulu, kita tengok. Okey, kameramen letak sini. Sekarang ni kita akan fokus bahagian injektor dahulu. Okey, injektor dia ada wire 2. Tengok kameramen sini. Nampak? Okey, kita cabut. Ada 2 wire. Nampak ada 2 wire? Ada positif, ada negatif. So kita sekarang menggunakan test lamp. Test lamp ni sangat berguna, geng. Sangat berguna. Bukan semua jual, kamu beli-belilah. Ini sangat berguna. Boleh menyalakan ribu-ribu ringgit. Benda ini berapa saja harganya. Benda ini boleh tahu negatif kah, positif kah, firing order kah, short body kah, kita boleh tahu melalui test lamp ajaib ni. Test lamp ajaib ada saya buat konten tu. Okey, baik. Kita tengok sekarang. On kunci. Okey, positif bertukar nampak ni. Dia mesti ada positif, mesti ada negatif. Okey, positif dari kunci ada. Betul? Okey, sebelah ni adalah negatif. Dalam kamera nampak kameranya. Kalau dah kasih mati flash supaya nampak kameranya. Kasih mati dulu. Okey, nampak? Off kunci coba. Okey, on kunci. Okey, ini maknanya positif dari kunci. Okey, sekarang di sebelahnya adalah ECU. Ini injektor firing order. Coba crank. Crank baru dia keluar signal negatif di sini blinking. Tiada kan? Coba kameramen rapat sikit. Nampak ni lampu di dalam ni. Lampu dalam ni dia tiada blinking. Dia 5 volt saja, nak nampak tu. Adanya 12 volt, ada 5 volt. Kalau 5 volt kecil, tapi kecil pun tidak ada. Coba. Okey, tiada, betul lah kameramen, tiada blinking. So kita tengok positif di tempat lain. Mananya negatif, positif tiada. Yang lain pun sama. Piston nombor tadi 4, ini piston nombor 3 on. Kameramen, sekarang piston nombor 2 on, ada positif. Cranking pun tidak ada. Coba crank. Sekejap saya spend weak battery. Dia ada negatif blinking. Kalau dia negatif, okey kameramen coba saya sini. Kalau saya tekan ni positif, maknanya merah, maknanya positif. Kalau saya sentuh begini, negatif. So negatif ni akan jadi blinking sepatutnya, tiada blinking. Dan piston nomor 4 pun, nomor 2 kita cabut. Okey, ini piston nomor 2. Okey. On kunci. On ada, positif ada. Daripada cranking, ECU firing order. Cranking, mesti dia blinking. Dia ada off. Okey, kita sekarang tengok piston nomor 1 pula. Injektor piston nomor 1. On kunci. Ada.
positif. So tak payah cek fuse-nya. Sebab injektor kalau dia ada positif negatif tidak boleh terbuka ini injektor. Sebab injektor ini jenis solenoid. Okey. Cranking. Okey, stop. So ke semua wiring ini tidak ada negatifnya, positif dia ada. So positif tu siapa jaga? ECU jaga. Okey, sekarang kita repair ke depan dulu. Okey, kameraman ke depan, kita akan tengok betul kah wiring yang saya cakap tu. Okey, settle untuk injektor dulu. Okey, kameraman sini ada dua wire betul? Positif. Tapi ECU di sini positif dia hanya sebagai junction block. Walaupun dia ikut kunci, coba tengok ECU, ikut kunci kan nih, on, apa? Di sini dia hanya sebagai junction block, bukan arahan. Sini sebagai junction block. Sebab kalau ECU kita cabut, kita on kunci, dia tidak boleh ada positif sini. So dia ikut di ECU. Untuk kereta Honda saja, kereta Viva, Maimi tidak, geng. Dia ambil daripada kunci terus di sini. Dia tidak payah masuk di ECU buat junction block baru pergi injektor, tidak perlu. Kalau Honda perlu. Tidak ada ECU positif pun tidak ada pergi injektor. Saya buktikan. Sekarang kasih hold dulu. Okey, sekarang ECU terpasang, ada positif injektor. Betulkah? Kebanyakan kereta positif ikut kunci, dia tidak payah melalui junction block di dalam ECU. Tapi untuk Honda dia kena melalui. Coba kita cabut ECU ya. Kita cabut semua ECU itu. Untuk positif bagian karetnya pun boleh, atau mencabut semua lah. Senang cerita. Nah, kita cabut. Okey, kita hold dulu lah kurang duration. Okey, baik. ECU sudah kita cabut ya. Nah, ECU kita sudah cabut. Betulkah positif dari kunci dia kena melalui ECU sebagai junction block? Okey, sekarang kita cabut ECU, kita on kunci. Betulkah kita buat macam tadi? Okey. Okey, satu orang akan nanya lah. Okey, coba kita tengok. Okey, ECU tadi kita on dari kunci, tapi daripada ECU punya firing order negatif memang tiada lah. Sekarang kita mau cerita positif ikut diagram tadi. Betulkah cabut ECU? Dia ikut itu positif, ikut ECU. Okey, sekarang kameramen fokus. Okey, on kunci. Tidak bertukar color, betul? Off. Semua pun begitu. On kunci. Sama. Okey, piston nomor 2, on kunci. Tiada. Piston nomor 1 sama juga tiada. Sekarang kita pasang balik itu ECU. Kita akan buktikan sekali lagi. Kita pasang itu ECU, kita pasang balik ya, kita pasang dami-dami. Ya, mana sih? Jul. Okey, kita akan pasang balik. Betulkah ada sudah positif? Maksudnya sekarang inilah peliknya Honda, geng. Padahal benda itu boleh direct sejak pun pakai kunci. Itu kita dah boleh pertikaikan, itu engineer punya hal. Cuma saya terpelik lah tadi, kenapa pula positif dari kunci tidak direct sejak letak fuse sajalah. Apa pula mau melalui junction block? Itu apa boleh buat lah, itu dia punya diagram. Kereta-kereta Toyota apa semua tiada begitu, geng. Pokoknya dari kunci-kunci betul-betul, direct dari kunci. Coil plug pun begitu, injektor pun begitu. Tapi yang ini injektor saya begitu, coil plug tidak. Oke, sekarang kita try. Sekarang sudah pasang, coba kameramen. Tengah pasang. Alright, sudah pasang. Oke, kita akan on-kan kunci. Kita main macam tadi. Kita mau buktikan dulu, wiring ini kita tidak ada tengok mana-mana. Wiring yang share di depan tu, geng. Kau carilah di mana-mana. Channel YouTube kah, Google kah, kau carilah. Kau tidak akan jumpa, geng. Pasal saya pun mencari, tidak ada orang buat. Jadi terpaksa saya study pelan-pelan, cek satu-satu dari mana pergi mana input, mana output. Terpaksa kita cari, geng. Dapat lagi diagram bahasa Korea, dapat lagi diagram bahasa Thailand. Macam mana kita mau belajar? Jadi ilmu yang saya bagi ini cukup mahal, geng. Tidak ada orang buat konten begini. Jadi kalau kamu dah hargai, aku pun dah tahu bahasa apa lagi mau cakap. Kita buat sendiri nih diagram nih. Bukan pakai tengok mana-mana, tidak ada. Aku cek di Google pun tidak ada orang buat. Setengah mati. Kalau ada pun bahasa anda, bahasa apa itu, susah mau cakap. Oke, jadi kita uji satu-satu baru kita boleh buat draft macam tadi. Oke, kita on kunci balik, kita sudah pasang ECU. On. Nampak? Bertukar. Off. On. Oke, sama juga sebelah, betul? On. Sama, betul. On. Betul. On. Oke, diagram ini kami buat sendiri. Ini tooling daripada 3M, geng. Tidak ada tiru mana-mana. Kita cek satu-satu, memang buang masa, geng. Ilmu ini cukup mahal dan kita buang masa banyak di sini. Dan kita akan kasih tengok endingnya, adakah kereta ini hidup. Tapi video salah sebab ECU yang kedua tu diambil ownernya, dia kasih balik. Nanti kita kasih tengok dia. Tapi kita cerita dulu diagram. Oke, ke depan. Kita pergi ke depan. Oke, settle bahagian injektor ini settle. Maksudnya ini wiring daripada ECU sebagai junction block saja. Positifnya saja. Negatif tu empat-empat dia berbeza-beza wire lah, memang tidak ada. Oke, sekarang ini kita akan fokus di bahagian coil plug. Coil plug ada 3 wire, perasan tidak? Oke, sekarang positif betul-betul dari kunci, nampak?
Coil plug 3 wire nih. Ini positif dia looping semua. Lagi satu lagi negatif pairing mode. Nah, pairing mode dari ECU ada 4 kan? 1, 2, 3, 4 tuh. Piston nomor 1. Piston nomor 2 injector coil plug-nya. Piston nomor 3, coba. Nah, piston nomor 4, coba. Ini daripada ECU nih. So, wiring yang satu ni adalah direct grounding. Okay, kita pisahkan. Kita buktikan semua benda. Saya ini kita buat sendiri. Okay. Alright, kita tengok coil plug di sini. Coba kameramen tengok, ada 3 wire ah. Okey, kameramen tengok sini. Kita cabut dulu. Okey, kita tengok sini ada 3 wire, betul. Kasih flash dia. Apa? 3 wire ah. Okey, yang di tengah ni, kameramen boleh tengok ah. Yang di tengah ni adalah direct grounding. Yang di ujung ini adalah positif. Kita buktikan. Inilah gunanya test lamp, geng. Test lamp ajaib. Ini test lamp tidak mahal, geng. Yang mahal tu ilmunya, geng. Jadi tapi ini mempermudahkan saya, geng. Jadi kamu boleh tengoklah, bukan mau jual. Kalau mau beli belilah. Yang penting ilmu tu. Kalau mau beli boleh. Ada tu nanti saya bagi link dia. Okey, sekarang kita on kunci. On. Sekejap ah. On kunci. Ini direct grounding. Oh, sorry. On kunci. Off. Okey, yang sebelah sini kameramen fokus ah. Warna kasih flash dia. Warna hitam putih ni adalah positif. On. Masih mati kunci flash dia supaya nampak merah. Off. Okey, yang ini adalah direct grounding yang tengah ni. Kameramen tengok. Yang tengah ni adalah flash dia, nampak? Warna hitam semua ni. Warna hitam ni adalah direct grounding. Okey, kita tengok betulkah dia direct grounding, kita buat continuity. Kameramen fokus di sini. Kita cari continuity. Okey, kini ni nampak tanda speaker ni. Kita buat continuity. Okey, kita ambil satu wire. Ini cara kita buat wiring, kita buat satu-satu, geng. Kita bukan tiru dari mana-mana. Susah kita mau cari dia punya diagram ini. Sengsara kita masuk tadi tuan ni. Okey. Saya bilang tadi yang tengah ni adalah direct grounding. Kalau kita sentuh body kan negatif. Okey, sentuh sini. Kameramen pos ni apa? Tengah. Dengar ada bunyi kah? Bunyi ya? Betul? Tengok kosong-kosong tu, tengok kameramen. Cabut. Saya letak mic lah, senang. Okey, mic saya letak sini. Takut mic tu tidak berapa ni. Okey. Ini negatif, ini di tengah. Grounding, kita tengok. Bunyi ya? Tu bunyi. Maknanya itu direct grounding, negatif. So, di hujung sebelah tengok, warna hitam adalah positif. Positif dari kunci hitam putih, yang di tengah ni adalah negatif. Sama juga yang lain, positif semua dia looping tu. Betul ke tidak warna dia? Tuh, nampak sama kan? Hitam di tengah direct grounding, hitam putih dari kunci positif. Betul ke tidak? Kita cek piston nomor 2. Kameramen, tengok. Oke, on kunci. Hidup. Sama aja piston nomor 1, betul? On kunci. Piston nomor 1 on. Oke, negatif direct grounding. Sama, kita cucuk tengah dia. Kameramen tengok warna hitam, hitam full. Tekan body. Oke, ada bunyi ya? Ada bunyi beep. Oke, fine. Kita tengok piston nomor 3. Kita cabut. Oke, kita tengok pula piston nomor 3. Oke, right. Ini piston nomor 3, kameramen fokus. Oke, sebelah sini adalah positif. Cek. On kunci. On. Maknanya positif. Oke, sebab kalau tidak ada positif ni, api pun tak boleh hidup. Kalau tidak ada direct grounding pun, api pun tak keluar. Kalau tidak ada firing order pun dari ECU negatif. Yang ini adalah daripada ECU. Daripada ECU. Dia sentiasa negatif ni lawan arus lah. Kita cranking patutnya dia blinking. Jadi sekarang ini positif ada. So dia punya warna wire sama tu, piston nomor berapa ni? Coba kameramen flash. Betul. Tengok, hitam putih. Tengah adalah direct grounding. Yang di hujung ni adalah berbeza-beza wirenya sebab dia firing order 1 3 4 2. Ini kalau tengok biru merah, list merah ya. Ini tidak ada blinking. Patutnya kalau firing order ada, dia mesti blinking ini barang. Coba kameramen start. Start. Tiada blinking. Oke, stop. Ini pun tiada blinking. Kalau start piston nomor 2. Oke, start. Tiada blinking. Memang api tidak akan keluar sebab firing order. Oke, start. Sepatutnya dia blinking. Oke, tiada. Oke, kita tengok piston nomor 4 last. Api positif semua ada, negatif ada. Cuma firing order dari ECU tidak ada. Alright. Oke, kita tengok betulkah sebelah sini adalah hitam putih, adalah positif dari kunci. Oke, on kunci. Oke, ada. Direct grounding negatif.
ada. Kalau dia menyala terang begini negatif, ini mesti ada tuh, tengok. Tengah ada direct grounding. Ini direct grounding. Ini direct grounding. Kita on off kunci dia tidak berubah. Paling confirm adalah guna continuity. Kita tengok continuity. Wire tengah. Kita cucuk sini, kita bawa pergi continuity. On. Okey, kita dengar ada bunyi bip kah? Mana bunyi bip Tengok kameraman. Saya letak bunyi mic. Okey. Okey, ada. So dia direct grounding ada, dari kunci ada. Masalah dia tidak keluar api bukan di positifnya, bukan di direct groundingnya, tetapi di firing ordernya. Itu isu yang jaga. So kita ke depan sana, kita tengok betul kan tidak. Pasang mic dulu. Alright. Mana sudah saya punya laser lagi? Hold loop. Okey, jadi sekarang ini injektor kita paham saja. Coba kita injektor coil plug ini. P1 ini piston nomor 1. Jadi maknanya positif dari kunci dia looping. Apa? Yang warna hitam putih tadi. Satu lagi warna direct grounding nih. Ini pun looping semua nih. Yang direct grounding nih. Ini adalah direct grounding semua negatif. So untuk menghasilkan percikan api 3 syarat dia perlukan. Positif dari kunci mesti ada, direct grounding mesti ada, firing order 5 volt dari ECU ada nih. Firing order daripada ECU ni apa nih? Nampak? Dia mesti ada, baru api keluar. Jadi sekarang isunya api tidak keluar nih pasal apa? Pasal inilah. Pasal ini tidak bagi api. Injektor tidak keluar juga tadi, bang. Pasal apa? Pasal ini juga. Dari ECU semua punya problem. Positif dari kunci semua ada. Oke, sekarang kita tengok pula case yang lain. Oke, case yang kedua adalah masalah ECU juga. Pil pump tidak jalan. Ini tadi pil pump jalan, betul? Sekarang kita akan fokus pada pil pump pula. Bagaimana dia punya wiring pil pump. Baik, sekarang ini kita tengok pil pump punya. Tapi sekejap, nanti ada orang bertanya-tanya. Tertinggal tadi. Untuk menghasilkan firing order, dia perlu maklumat daripada crankshaft sensor dan juga camshaft sensor. Crankshaft sensor jaga firing order api, ini api. Crankshaft sensor punya kerja. Camshaft sensor firing order untuk injektor. Di dalam ni dia ada driver, dia ada microprocessor, dia macam-macam. MOSFET apa semua ada dalam. Microcontroller dia semua dalam. Dia proses dapatkan maklumat dari camshaft ataupun crankshaft sensor. Crankshaft sensor jaga api, camshaft sensor jaga minyak. Tapi benda ini kita sudah tukar, wiring tiada masalah. Dan camshaft ini kita guna kereta lain hidup. Jadi masalah crankshaft sensor tiada isu. Masalah sekarang adalah isu. Sekarang masalahnya isu bukanlah dia mati total sebab pil pump masih jalan. Maknanya driver untuk pil pump masih on. Tengok. Sekarang pil pump. Kita tengok relay pil pump. Tengok sini. Kaki 30 dengan 85 dia join. Selalunya 30 itu daripada fuse memori, 85 dari kunci. Tapi kalau untuk Honda ni dia gabung ke. Betulkah 385 dengan 30 dia looping? Yes. Kalau memori dia tidak ikut kunci. Tapi ini dia serentak. 85 positif dengan 30 positif sama kaki. 86 negatif memang daripada ECU. Dan 87 itu pergi pil pump. Direct grounding, electric pump. Okey, baik. Betulkah tidak electric pump ni gabung 85 positif dengan 30. Dia tidak ada memori. Dia ikut kunci semuanya. Nampak ni? Coba kameraman tengok. Nampak? Daripada sini dia looping. Nampak? Dia pergi mana tu? Dia ikut kunci, betul? Okey, betulkah tidak? Kita akan ke depan. Gunakan test lab yang sama. Alright, hold dulu. Okey, di tangan saya electric pump dengan relay ECU itu duduk di sini. Okey, yang warna oranye ini, kameraman sini, warna oranye ini adalah electric pump. Yang warna apa namanya? Coklat-coklat tua ni, ini adalah ECU. Betulkah tidak? ECU kita cabut try. Coba tengok ada logo ECU sekarang, coba tengok on. On logo ECU, betul? On tidak? Logo ECU ada? Ada. Saya cabut sekarang logo itu akan hilang. Hilang. Betul? Saya cabut. Coba kameraman tengok tangan saya pasang baru ada. Ada. Okey, jadi ini electric pump, betul? Electric pump. Sekarang electric pump tu on ke tidak? On tadi kan masa video pertama. Sebab kenapa? Sebab kaki 85 positif dengan 86 ada. Dari ECU pun ada. Okey, baik. Sekarang kita cabut. Yang mana satu 85 86 bang? Okey, baik, kita tengok sini. Ya, kita tengok di sini. Okey, ini adalah, coba perhatikan betul-betul. Yang kecil-kecil ini adalah input. Positif daripada ECU dan juga negatif. Baik. Yang daripada sini, kalau kita tengok kameraman yang warna hijau kuning ni, boleh nampak warna hijau kuning di sini. Kalau kita kasih masuk relay tu, tembak ni, relay ini adalah daripada ECU. 86 negatif ni dari ECU.
Macam mana kita tahu daripada ECU? Kita gunakan test lamp yang sama nih, test lamp ajaib nih. Kita on, dia akan hidup. Negatif tanda hijau sini, dia akan keluar begini, negatif nih. Nampak? Coba sekejap, terlepas kali wayar depan tu sekejap. Hold dulu. Okey, diagram ni kita buat sendiri. Jadi terpaksa kita cek satu-satu. Jadi ilmu ni kira alhamdulillah mahal sangat lah. Jadi kita tidak tiru mana-mana. Okey, kita tengok dia akan hidup di sini warna hijau dalam 3 second atau 2 second. Tengok kereta lah timer daripada sini. Ini ECU dia. Okey, sekarang kita on. Kunci, adakah hijau dari sini? Kameraman tengok. On, ada. Dia akan hilang 3 second. Hilang. Off balik. On. 3 second atau 2 second lah, aku dah tahu pokoknya second. Maknanya dari ECU ada. Okey. Satu lagi positif dari kunci. Coba kameraman on. Okey, positif dari kunci ada. Sekejap Okey. Alright, kameraman fokus. Fokus kasih ini. Dari kunci 85 positif dari kunci. Off sekarang, on. Dia jadi merah. 30 pun dia jadi merah. On. Jap sini. Ini 30. Dia ikut kunci, nampak? 30 dengan 85 ikut kunci sama, nampak? Coba off kunci. Dia ikut. Patutnya kalau ikut betul-betul wiring Toyota kah Daihatsu, memori untuk kunci lain. Untuk memori lain, untuk kunci lain. Kalau memori, kau on off kunci dia tidak terpengaruh, dia sentiasa on. Tapi dia sekarang dia looping. Coba on. Dia on. Ikut kunci. Ini off. Sama juga dia off di sini, apa? Coba kita pergi depan sana, kasih paham. Mungkin ada yang tidak paham. So kita tengok sini. Kalau ikut diagram asal, mana-mana kereta Toyota ini Honda kan? Kaki 85 yang ini nih, 85 nih, memang betul ikut kunci. Tapi kaki 30 nih diambil terus direct daripada bateri, dia tidak ikut kunci. Patutnya direct begini balik. Dia terus pergi sini, tapi dia looping geng. Itu tadi yang 30 itu. Dia looping 85 positif dengan 30 nih, dia looping. Tidak tahu kenapa alam-alam sepatutnya kalau ikut wiring betul-betul, dia kena pisah. Memori lain, kunci lain. Tapi dia looping, isi looping lah, itu tidak kisah. Yang penting elektrik pump jalan. Jadi sekarang nih 86 negatif dari ECU ada tadi, nih. Dan 87 itu ke ECU, betul? Ke pil pump, sorry. Okey, kita sekarang ke kameramen ke sana. Dia tengok 87. Okey, sekarang ini 87, kameramen fokus. Flash dia. Okey, 87 tu yang di tengah nih. Kalau kita tengok ini relay, coba kameramen tengok Ini relay kita cocok begini. Yang kaki ni jangan tengok yang ini dua saya ni, dua. Ni dua ni kamu tengok ni. Ya. Okey, yang hujung ini adalah 30. Yang ini pergi pil pump. Ni. Nampak pergi pil pump yang tengah ni. Betul? Kita tengok masuk, ini macam. Alright? Kita masuk, jadi ini adalah pergi pil pump. Betul? Pergi pil pump. Coba on dia dulu. Okey, pergi pil pump, warna wire dia sekejap nih. Warna wire dia adalah kuning, betul? Nih. Kuning les hijau. Kalau kita pasang relay dia mesti jadi positif. Elektrik pump mesti hidup. Okey, coba on. Kunci. Dia akan hidup 5 second. Coba on. Dia hidup, lepas tu dia hilang merah ni. On. Okey, dia 3 second hilang, betul. Off. On. Dia hilang 3 second. Okey, faham Jadi maknanya elektrik pump relay tiada isu. Sekarang kita akan ke depan. Okey, relay kerja kameramen sini. Okey, relay ni. Relay pil pump ni, nampak ni relay pil pump ni. Ini relay pil pump. Okey. Yang tengah ni adalah kaki 87. Ni tengah ni. Ni kaki 87 yang pergi pil pump ni, nampak? Pergi pil pump. Ni kaki 87 yang ini, tengah. Coba kameramen sini. Ni. Ni tengah ni tengah. Ni nampak ni tengah. 87 ni. Ni 87. 85 tu positif dengan ini. Ini. 85 yang 30 ini yang ini di hujung ni. Nampak? Tak tahulah. Ni nampak ni. Ni. Ini nampak. Ini 30. Ini pergi pil pump 87. Yang ini adalah daripada ECU. Yang ini adalah 85 positif. Ni, 85 positif. Tengah ni jangan peduli. Ini. Jadi dia ada 4 kaki yang function. Yang tengah ni tidak berfunction, dia kosong. So, itu adalah perbahasan bagaimana wiring diagram untuk pil pump, bagaimana wiring untuk injector, bagaimana wiring untuk coil plug, dan bagaimana wiring yang terakhir adalah float fuel indicator. Maknanya pelampu minyak tu, macam mana dia punya diagram, kita tengok sini.
Positif sudah direct dari kunci, negatif itu ikut pelampung. Pelampung yang ini negatif, standby, dia ikut pelampung. Berapa dia punya resisten dia hantar ke meter. Itu yang naik berapa bar, dia mau tukar analog boleh, dia tukar pakai metal boleh, dia mau tukar pakai apa-apa pun boleh. Jadi di sini dia punya indicator, yang 2 wire itu hanya dia main negatif saja. 12 volt, di sini dia ikut berapa tinggi pelampung nih. Hari ini pergi indicator minyak itu sini. Jangan main dari sebelah sana. Oke, kita buka pelampung, main. Alright, kita tengok sini, flash dia. Alright. Alah, leaking pula minyaknya nih, keluar bau minyak oh. Ada bocor. Baik. Oke, kameramen fokus sini. Alright, yang warna hitam nih, kameramen kita buka. Oke. Kalau kita nampak sini ada wire hitam besar, ini adalah pil pump negatif. Yang ini tadi kaki 87 hijau. Hijau kuning, betul ha? Hijau kuning, nampak tu? Hijau kuning, betul? Hijau kuning, nampak? Yang dua ni lagi adalah pelampung negatif masuk dengan ini pergi ini grounding. Ini adalah yang sebelah sini ni yang kecil sikit ni adalah pelampung punya negatif. Yang ini elektrik pump punya negatif. Dan juga yang hijau les kuning kuning les hijau ni adalah positif 87 tadi. Yang ini adalah daripada pelampung meter. Macam mana saya tahu? Okey, sekarang kita on. Kita guna test lab ya. Kameramen stay di sini. Alright. Oke, kita akan tes. Alright, kita akan tes. Sekarang kita akan tes wire daripada pelampung ya. Pelampung pula daripada elektrik pump 87 tadi ni. Warna kuning, les hijau. Oke, di sini dia. Betul? Betul ke tidak sini? Kita tengok sini. Ah nih. Dapat kan? Tak tembus pula saya punya jarum dia tahu di dalam. Coba on. Sekejap geng. Dah sampai saya punya wire. Sekejap kasih hold dulu. Kita ambil dawai dulu. Oke, sekarang tadi tu kita lupa pasang relaynya depan tu. Coba kameramen tengok sana. Kita lupa pasang relay pil pump. Oke, sekarang sudah pasang. Kita on. Kunci. Oke, dia akan hilang berapa second. Kasih off dia punya lampu. On. Dia akan hilang berapa second. Mananya pil pump oke. Cuma air ini minyak ni leaking. Coba kameramen fokus tu tambah ni minyak leaking daripada silnya dia punya ni. Nanti kita baikilah, tak boleh ni. Okey, daripada negatif ada. Betul, ini direct grounding. Ini pelampung. Mana ni pelampung ni? Ni. Ya, hold dulu. Okey, jadi sekarang ini adalah kita kena faham dua wire besar ni adalah apa nama istilahnya grounding ni. Ini dua adalah hijau kan ni? Kuning hijau. Positif 87 tadi, negatif dari grounding. So, sekarang pil pump tiada isu. So, kita masukkan balik. So, dia akan bunyilah. Okey, cuma on. Okey, dia jalan Off. On. Okey. Jadi soalan isunya sekarang pil pump jalan, injektor tidak hidup, coil plug tidak hidup. Itu isu yang pertama. Okey, isu yang kedua. Isu yang kedua yang kita mau bahas ni adalah dalam handphone saya. Kereta ini sudah dihidupkan yang isu kedua, cuma masalahnya sekarang isu kedua ni elektrik pump tak jalan, injektor hidup, api ada, elektrik pump tak jalan. Jadi kita minta kameramen hold dulu, kita tengok isu yang kedua. Itu isu yang pertama tadi. Isu yang kedua tadi kan saya bilang tadi di awal video orangnya sudah ambil, dia kasih pulang pergi, tak tahu pergi mana dia beli itu. So kita akan tengok di video yang kereta ini dapat dihidupkan. Hanya masalah elektrik pump tidak hidup gara-gara isu. Kita boleh nampakkan daripada isu tadi kan, nampak ni 86 negatif tidak ada, menyebabkan relay pil pump tidak dapat hidup. Siap 8 negatif, ECU 85 positif dari kunci. Ini ada ECU tidak bagi signal negatif, ini tidak akan sambung 87 dari 30. So pump tidak akan hidup. Oke, itu saja. Kita dulu cari dulu videonya yang kereta ini berjaya dihidupkan untuk isu yang kedua. Isu yang ini tidak boleh hidup bukan pasal elektrik pump, pasal injektor dengan coil plug pula. Isu yang kedua pula, api ada, injektor oke, coil plug oke, elektrik pump pula tidak hidup. So kita akan kasih tengok video yang kita berjaya hidupkan, kita direct looping yang mana masa isu yang kedua. Yang ini negatif nih kita ambil direct. Ini looping, tidak direct terus pergi body. Kita direct pergi body, elektrik pump hidup, engine pun hidup. Engine hidup. Ini kita kasih direct pergi body saja sebab kita tahu negatif ini isu yang kontrol. Sekarang isu punya driver di sini rosak, kita ambil direct, pil pump jalan, relay pil pump bersambung, akhirnya ini bercantum, pump pun boleh jalan.
Oke, jadi kita tengok videonya. Kereta ini kita sudah buat direct looping. Kereta ini berjaya dihidupkan untuk issue kedua. Tapi masalahnya signal negatif tidak ada dari issue, kita direct looping saya. Tapi tidak boleh buat begini, geng. Ini menyalahi hukum wiring, bahaya. Oke, kita hold dulu, kita cari videonya. Oke, kameramen ke sini. Kita ada issue yang kedua. Kita play dulu. Kejap, kameramen hold dulu sekejap. Oke, sekarang kita hold, kita tengok kamera. Oke nih. Ini sudah kita kasih direct. Ini issue yang kedua. Ini sekarang aku bagi dia negatif nih untuk on relay fill pump. Ini isinya adalah yang baru. Nah, issue yang kedua kita sudah direct tadi. Nah, kereta ini hidup Tuh nampak. Nah, nampak kameramen hidup hidup engine Nah, ini kereta ini hidup. Isu kedua lah. Isu kedua kita direct saya itu pil pump. Oke, jelas ya. Jadi isu kedua dia beli sama orang. Jadi dia kena pulangkan dengan orang dia. Saya tidak tahu apa masalahnya. Saya sudah panggil tukang cuci macam-macam. So kita directkan saya yang ini pil pump dari isu ini kita direct. Kereta hidup macam tadi lah. Nah, kita directkan pil pump ini. Akhirnya kereta boleh elektrik pump hidup. Akhirnya kereta boleh dibuka sebab injektor koil pula ada api semua. Cuma elektrik pump tidak hidup, injektor hidup. Tapi injektor mau salurkan minyak dari mana? Dari elektrik pump. Elektrik pump pula mau hidup pastikan ada dari ECU. ECU pula tidak bagi signal negatif. Kita looping direct dengan negatif dan kereta itu dihidupkan. Cuma tidak boleh lah dia menyalahi hukum. So kita hantar balik ECU itu sudah dia kasih pulang lah. Oke, itu saja perkongsian hari ini. Dimana Honda CR-V tahun 2000 ke atas 2003 masalah kereta tidak boleh keren 2 kali ganti ECU. Dan apa solusinya? Solusinya adalah pahami diagram dulu. Dan diagram yang kita buat ini bukan kita tengok mana-mana. Kita terpaksa cek satu-satu. Sebab itu kata ilmu ini sangat mahal. Kita cerita sekarang sebenarnya 4 dalam 1. Fuel pump, kita cerita. Indicator line, kita cerita untuk minyak diesel, minyak petrol punya level. Oil plug, spark plug, kita cerita. Bukan lagi 5 sama issue punya diagram. So 5 dalam 1 kita cerita hari ini. Bagaimana isi itu hidup, bagaimana injektor hidup, bagaimana coil plug mau hidup, bagaimana fuel pump mau hidup, bagaimana level minyak itu bekerja. Oke, itu saja. Jika konten seperti ini menarik, jangan lupa subscribe, like, ataupun share, ataupun komen positif. Siapa komen negatif, saya blok terus. Tidak boleh nampak saya punya video-video lagi lah. Kita ini sharing saja. Ada juga yang komen negatif, saya pun tidak paham. So itu saja, sekian. Mohon maaf jika ada video terlalu laju, tidak jelas, boleh tengok balik-balik lah. Ya, insyaallah kalau benda ini bagus, jangan lupa share sama orang, subscribe, like and share atau komen yang membina. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye bye.